iphepha nepenseli lami khafula amagama thuluka inhlobo enkulu ithi thukuthele kabi mfuna ithukuthele wangempela igama elithi saba lonenyelazi ngagcina ukulisebenzisa kudala mina ngiyinkunzi ngakithi diyeThekwani igama nguFathu sibonga uMafathu nosalwa semanaba ngeke sakubusa impilo ngoba nyabona uphilile ekhanda sukela umahlelo isikhobokhobo lento ngathi eqalile ngevatemo sikalile angazi noma uzemele uka manje ngikuphathela udaba usheba ngosinyembezi point number 1 umahlela kuyena intanga yakho sana lento wasikalela yona nabo sipandi nabo masinyane wena soyafuna ukufika nje uyaduma ngegama lakhe akusebenzi kanjalo sana ngisho mahemhem bethu uhlala lana emakhokhobo usibona uhlala emakhokhobo inyoni thina lana eGwanda sipusha italent sana angisabi mawungabe unenkinga ndihlala encwadini ishiya inamba yami noma ungafonela noma yini emini ebusuku ngikhona zozoshaya isitolo sezankumemesa egeyithini phuma phansi kwalehla hlale kamkhwenyana wena kudwayi ungasosithusela ngesakliwa amagama wena mbambo zakho usikhosana maekhe ivuka ntethe bengasho ukuthi ifika ngokuphapha siphukuphuku uqale nini uhlale BYO uthi ama-artist ase-Blue Town afela ubuthongo kamba mama thina sesigijima kuma-19 song noma singila sibale kwa-album wena siphe sakho dololo fokolo wena ungumkhufefe nje usibiza nge-big elephant ufake imaski kakatshela ubalekela icala lamatsiyani laphela sana kahle kahle uperform waphi sibale ngoba kuma-event asikuboni sethengekugula ngikutholi uma-social media bathi new results awutholakali lokhu ukhohlisana nale producer yakho nolesitabukile oyibiza ngorast uphaphela i-rap ifuthi ngiclef intshebe nyayigunda ngesicimo phandle abadlulayo mahlelo number 1 mahlelo international shukela useshintos fana nyokuphandla ngesicimo nokuphakela udaka ngangempela cela umbheke kahle mina uFathu Mafaso vela ngithatha ushit cela umbheke kahle sana abalasa seGwanda uNkulunkulu usiza indlovu enkulu indlela emkhabakhaba isesu-Jack Chain uhlele ku-traffic endlala leqopho ngathi lihlele kukuhluphekele lencwadi ngibhalele yona indlevu enkulu mahlelo isikhobokhobo number 1 wena ungunumber last mina mphethe inhlanyelo udonsa ikhuba Simbo kuzolima la sacela umbheke kahle kune-industry angikho musha kule game mntwana yami uNkulunkulu ngakithi inkunzi ngakithi klabalasa seGwanda sana zofika la ne-BYO zogunda insebe ngesicima sana susa le maski kaNdlovini gazi lomkhufefe lo lokufisi face lomkhufefe lo